Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring bariu keren syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bariu keren berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq tengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk, sambung ate angen tejulu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, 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 eleq ate atau eleq angen pelungguh tetiang niki masing-masing. Memang niki ndeq napaq molah. Perlu pelungguh tetiang yaq terus-menerus yaq perajahan. Perlu pelungguh tetiang terus-menerus yaq latih. Moga-mogi Allah Subhanahu wa Ta'ala tulung pelungguh tetiang niki aden saq lueqan bae entan tekican inget daripade lupaq. Nah, nikilah toq perlu penting pelungguh tetiang niki yaq terus-menerus tunas tulung, tunas bantuan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq niki pun bukti yaq iniq terus-menerus berharap, bergantung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile pelungguh tetiang niki tetu-tetu kenal diri, tetu-tetu taoq sai diriq, tetu-tetu pelungguh tetiang niki paham sai diriq niki. Maraq basen ulama tasawuf, saq kereng tesampeang eleq syair nasehat Majelis An-Nur setiap malam Sabtu eleq deriki, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Sai-sai saq uwah kenal diriq, uwah taoq diriq, uwah pahamin sai sebenar diriq, faqad arafa rabbahu. Pasti dengan saq uwah kenal diriq, saq uwah taoq diriq, saq uwah pahami diriq nike, ie uwah kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga arafa nike lamun dalem bahase Arab, ie teparan fi'il madi, artin ie uwah. Faqad arafa rabbahu. Ie uwah kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena uwah kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, ie lah bun kenal diriq. Nah, niki lah makne awwaluddin ma'rifatullah, bahwa awal pelungguh tetiang beragame niki adalah harus kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq tatkala pelungguh titiang niki sampun kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dengan sendiri pelungguh titiang niki yaq tekenal diriq. Kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala atau taoq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan pelungguh titiang niki, saq jari idepan pelungguh titiang niki, saq jari ican pelungguh titiang niki rezeki, saq jari geraqan pelungguh titiang niki buq tao ojok keto ojok keti, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, demen tuaq taoq bahwa selapuq nike adalah pertolongan bantuan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jelas pasti pelungguh titiang niki yaq tekenal diriq saq ndeq naraq daya upaya. Yaq tekenal diriq saq ndeq naraq daya kekuatan. Tentu saq ican pelungguh titiang niki daya upaya maupun daya kekuatan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki atin tetetu-tetu bereok letih. Eleq dalem pelungguh titiang saq laksana perintah solat, eleq dalem pelungguh titiang saq berzikir maraq entan saq niki, adeq tetu-tetu merase ndeq naraq daya upaya, merase ndeq naraq daya kekuatan, atau tekosong. Nah, buq saq jari tulung batu pelungguh titiang niki buq tetao sembahyang, tao berzikir, ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki tengiring bereok-reok letih. Kadang peju pelungguh titiang niki laksana perintah solat, alhamdulillah. Peju pelungguh titiang niki berzikir, alhamdulillah. Buq tinggal tiaq taekang sekediq pemahaman eleq ate angen pelungguh titiang niki. Ate naraq bae penyeduq saq kuat eleq ate pelungguh titiang niki, bahwa saq jari tulung, jari bantu pelungguh titiang niki buq tetao gaweq perintah solat nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq jari tulung, saq jari bantu pelungguh titiang niki buq tetao berzikir eleq majelis An-Nur niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge sekediq pun ndeq naraq eleq ate pelungguh titiang niki yaq ejem diriq. Sengaq pegawean-pegawean solah saq pelungguh titiang gaweq nike, buq bau isiq tegaweq sengaq pelungguh titiang niki tetulung, tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile pelungguh titiang niki yaq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung, saq jari bantu pelungguh titiang niki, pasti pelungguh titiang niki yaq temerase cemoh, yaq temerase seneng isiq kemampuan diriq, paran diriq. Ndeq wah paran Allah Ta'ala saq ican kekuatan, saq ican kemampuan. Ie telang Allah eleq perasaan, ie telang Allah eleq angen, eleq keyakinan pelungguh titiang niki. Diriq tedoang saq senitaq, diriq saq sembahyang, diriq saq berzikir, lamun Allah Ta'ala jaq mbe jage taoq ndeq luaq senitaq eleq ate pelungguh titiang niki, bahwa saq tulung bantu pelungguh titiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dalem ilmu hakikat, nikilah amal-amal solah saq menurut Allah ie kurang bagus. Sengaq ndeq tuaq sadar bahwa saq jari tulung, jari bantu pelungguh titiang Mboq bau isiq tegaweq pegawean-pegawean solah nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike eleq majelis An-Nur niki, pelungguh tetiang taubat, tunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti eleq antare pelungguh tetiang niki selapuq termasuk tiang. Ie araq doang idap rase pelungguh tetiang saq berzikir. Idap rase pelungguh tetiang saq beristighfar. Ie telang eleq angen pelungguh tetiang niki bahwa saq tulung, saq bantu pelungguh tetiang, buq tetao zikir, buq tetao istighfar nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie buq seendeq teman zikir nike, pelungguh tetiang ucapan, "Astaghfirullahal azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nah, nikilah yaq teendeng maaf, teendeng ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq ie araq doang rase diriq saq merase kuase. Sebut kalimah istighfar, kalimah la ilaha illallah, maupun selawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lupaq bahwa buq selapuq nike bau isiq pelungguh tetiang gaweq laksana, sebab pelungguh tetiang tetulung tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq lupaq nike lah buq tetunas ampun maaf ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, ate angen pelungguh tetiang saq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau berzikir ate pelungguh tetiang, Allah, Allah, Allah. Niki pun buq bau terjadi karena pelungguh tetiang niki tetulung, tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari cemoh seneng pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari tulung, saq jari bantu pelungguh tetiang niki. Ndeq naraq entan piaq cemoh seneng ojok diriq, sengaq diriq teniki ndeq tao kembe-kembe lamun ndeq tetulung, tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike, eleq saat saq ucapan istighfar nike adin tetu-tetu dalem langan ojok luah. Tetu-tetu temerase salaq. Ie lueq laloq saq ucapan isiq lisan atau isiq biwih pelungguh tetiang niki. Kalimah-kalimah saq solah-solah, laguq lupaq tetan pelungguh tetiang niki tetulung tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq tao ucapan kalimah saq solah-solah isiq lisan atau isiq biwih pelungguh tetiang niki. Lueq entan berangen solah ate angen pelungguh tetiang niki, pikiran, perasaan pelungguh tetiang niki. Bahkan eleq ate pelungguh tetiang niki tetep ngecek maraq jangkrik dalem gegorong. Zikir Allah, Allah, Allah. Laguq lupaq bahwa saq tulung bantu buq tao ngecek ate niki berzikir adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie lah yaq istighfaran, buq adin dalem eleq ojok luah. Artin lamun luah doang, ucapan lisan doang kene astaghfirullahalazim, ndeq teturung maraq pembahasan saq baruq nike langan dalem, maraq ibarat ngawis. Galang usuk nike siq taus, laguq akah ie masih tetep idup. Lambat laun ie tiwoq malik. Nah, laguq lamun dalem eleq temulai ojok luah, nike ibarat lembut lantung akah. Insya Allah, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lambat laun pelungguh tetiang niki tetu-tetu yaq tame, yaq merasai, yaq rasaq berembe idap rase dengan saq tukul nganjeng, ti tindoq tuis leq dalem kalimah la haula wala quwwata illa billah. Nah, niki teterus menerus yaq latih. Maraq nike masih leq dalem pelungguh titiang saq berzikir sebut kalimah la ilaha illallah. Nah, ye pun adeng kantiang tenaq pelungguh sami leq taoq saq niki, khusus leq majelis An-Nur niki, sengaq leq deriki taoq tiaq latihan. Adeq tetu-tetu menyadari, merasai, menikmati, adeq taoq berembe kenikmat saq kareng dalem kalimah la ilaha illallah niki. Ye pun adeng tesebut, adeng nyate leq dalem keyakinan, ate, angen, pikiran, perasaan pelungguh titiang niki, bahwa ye tetu-tetu ndeq naraq saq jari ciptaan pelungguh titiang niki kecuali Allah. Ndeq naraq saq jari ican pelungguh titiang niki rezeki kecuali Allah. Ndeq naraq saq jari ican lisan atau biwih pelungguh titiang niki tao sebut kalimah la ilaha illallah niki melainkan Allah. Ndeq naraq saq jari ican ate pelungguh titiang niki tao berzikir Allah, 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 atau tao inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan Allah. Nah, niki yaq berajah, yaq latih, adeng bau bae isiq perasaan. Leq saat pelungguh titiang niki sebut kalimah la ilaha illallah niki. Nah, niki tengiring beriuk-keriuk latih saq teparan aran sadar Allah. Waalaikumsalam. Nah, nikilah saq perlu pelungguh titiang, yaq beriuk-keriuk latih terus leq majelis An-Nur niki. Nah, tatkala pelungguh titiang niki sampun sadar sesadar-sadar bahwa selapuq makhluk niki, artin selapuq saq ciptaan saq piaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ndeq naraq jari ican tao muet, tao bergerak, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah salah sopoq makne langan la ilaha illallah. Ye molah kan tesebut niki. La ilaha illallah. Timaq ribuan tan tiaq ucap, ye molah. Laguq mangkin coba praktekang. Leq beruq tengase sampai tiaq tindoq malik. Waktu pelungguh titiang ibu-ibu saq berhadapan kance selekian atau semame te, pasti araq doang kan yaq tetakdiran semame te nike, baik nike yaq ngeraos atau yaq berentan saq ndeq sesuai kance kemeleq angen te. Ye unin ngeraos atau ye care berentan. Nah, nike langan uji diriq te. Apakah uwaq tetu-tetu tebau tame dalem kalimah la ilaha illallah? Kadang-kadang ye sulit. Saq repot teperiri lem semame, angkaq mentie unin, angkaq mentie entan. Nah, lamun dengan uwaq tetu-tetu dalem kalimah la ilaha illallah niki isiqn kejin, saq lalon periri adalah ate. Ye kembe angkaq ndeq terimaq entan Allah Ta'ala saq geraqan semame nah. Nah, maraq niki masih pelungguh titiang saq mame. Andin ye araq entan caren senine saq ndeq sesuai kance kemeleq angen entan ngeraos, entan berentan senine nike, ndeq tapaq langsung salaqan senine, kecewe, sakit angen, diriq lalo salaqan. Lamun tetu-tetu mateng kalimah la ilaha illallah. Padahal uwaq sadar, baik semame, anak, bayi, saq ican tao ngeraos, saq ican tao berbuat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu mangkin araq entan tegeraqan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike yaq tekican ngeraos atau berbuat. Bu ndeq sesuai kance kemeleq angen, sakit angen. Bu nike lalo tesalahan senine anak. Ndeq tabaq periri angen saq sakit nike. Ie kembe angkaq ndeq terimaan takdir Allah Taala saq terjadi eleq senine, eleq anak bayi tadi kan. Diriq tebejulu teperiri, lamun wah masak kalimat la ilaha illallah niki. Nah, tatkala luaq lapang dade pelungguh tetiang niki, wah terimaq napi saq terjadi, saq takdiran terjadi isiq Allah Subhanahu wa Taala niki, terimaq isiq ate pelungguh tetiang niki, tatkala niki tepemolah urusan isiq Allah Subhanahu wa Taala. Niki lah makne, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri." Eh, Neneq kaji, peluas, pelapang daden kaji, artin atin kaji. Ade saq terimaq juluq isiq ate niki, napi saq terjadi niki. Wa yassir li amri. Nah, baruq lah tepemolah isiq Allah Subhanahu wa Taala segale urusan-urusan pelungguh tetiang niki. Nah, jadi maraq niki lah isiq rumit dalam praktek kalimat la ilaha illallah niki. Ndeq napaq maraq semolah saq sebut niki. Lamun tesebut jaq ie gampang lalo. Laguq praktek pelaksanaan dalam idup saq bilang jelo jaq perlu perjuangan, perlu tiaq tetulung tebantu isiq Allah Subhanahu wa Taala, ie buq niaq bau isiq tiaq amalan. Pokok berembe pun tan iaq kecewe, iaq sakit ate angen perasaan pelungguh tetiang niki, saq tepancing isiq entan dengan saq eleq luah pelungguh tetiang niki, baik nike senine, semame, anak, bayi, lupaqan juluq nike. Niki juluq periri ate niki. Ie kembe bun sakit, ie kembe bun gedek, ie kembe bun kecewe. Tetu ndeq ngeride eleq takdir Allah Subhanahu wa Taala saq terjadi nike. Padahal lamun bace kalimah la ilaha illallah nike kapaseh tepes tepeng dan tebace. Nah, laguq eleq dalam praktek ite kereng kepesan. Nah, ie lah bun bemanik Allah Subhanahu wa Taala, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah Subhanahu wa Taala ndeq napaq iaq rubah nasib keadaan sopoq kaum. Mbe saq tekene kaum nike? Selapuq saq araq eleq luah diriq. Baik nike semame, senine, anak, bayi, ipar, menantu, napi pun aran saq araq eleq luah diriq nike. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lamun ndeqman rubah diriq niki, penerimaan ate pelungguh tetiang niki. Lamun ndeqman sadar bahwe segale saq terjadi nike, selapuq saq terjadi nike adalah takdir Allah Subhanahu wa Taala. Tatkala pelungguh tetiang sadar bahwa segale sesuatu saq terjadi nike adalah atas izin Allah Subhanahu wa Taala, ie bun terjadi, kemudian ate pelungguh tetiang niki usahean aden saq ikuti takdir Allah Subhanahu wa Taala nike, aden rede terimaq napi saq terjadi nike, maka insya Allah pasti niki dengan sendiri Allah Subhanahu wa Taala iaq ngerubah nasib kaum nike. Artin iaq ngerubah keadaan, penghidupan, tata cara, segale sesuatu saq araq eleq luah diri pelungguh tetiang niki. Angkaq eleq dalem perjalanan hakikat niki, ndeq tuaq saq sibuk, iaq repot laloq, iaq periri. Segale sesuatu saq araq eleq luah diri, baik nike senine, baik nike semame, baik nike anak. Diriq lalo teperiri. Sengaq reken senine atau semame, anak, bayi, ipar nike, ie langat tekiriman SMS isiq Allah Subhanahu wa Taala. Tingkah laku maupun raos nike, Ie langan tebadaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah ati pelungguh titiang niki sampun bersih atau masih kotor? Ndeq mungkin angen pelungguh titiang niki yaq sili, lamun ndeq araq bineq sili leq ati niki. Ndeq mungkin ati pelungguh titiang niki yaq dendam, yaq kecewe, lamun ndeq araq bineq dendam, bineq kecewe leq ati pelungguh titiang niki. Nah, jari syukurlah pelungguh titiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq takdiran senine pelungguh titiang atau semame pelungguh titiang niki, ini naraq perbuatan atau araq pengeraosan saq piaq ati pelungguh titiang niki jari tersinggung, jari sili, jari kecewe, jari gedek, taoq tejari sebener-bener ati pelungguh titiang niki. Taoq tebineq napi saq araq leq ati pelungguh titiang niki. Sehingge semakin berpacu pelungguh titiang niki, yaq tunas pertolongan, yaq tunas bantuan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin bersihan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bineq-bineq kelengian saq araq leq dalem ati pelungguh titiang niki, sendeqman pelungguh titiang niki mati. Deh, sengaq panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bersih atin doang, ie yaq tao uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa man atallaha biqalbin salim. Enggaq-enggaq yaq tao uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan-dengan saq bedoe ati saq selamet. Waq ie engkah naraq leq atin nike bineq kedengkian, bineq dendem, bineq sili. Nah, nikilah perlu pelungguh titiang yaq perajahan ilmu. Berembe care yaq londok nadin mati lantong akah, niki perlu tegeti yaq guru. Sengaq niki adalah kunci keselamatan niki. Ie tekene kunci keselamatan. Ie isiq yaq selamet eraq to akhirat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Sengaq araq waktu lemaq ndeq naraq manpaat harte saq lueq, ndeq naraq kene nanak jari saq lueq. Saq bedoe manfaat adalah ati saq selamet. Nah, niki. Nah, mudah-mudahan pelungguh titiang niki terus-menerus tetulung, tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge entan-entan sekediq Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq telangan leq ati pelungguh titiang niki bineq-bineq kelengian niki, sendeqman pelungguh titiang bilin dunie niki. Nah, jari sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.